KIA masat 5 taba daju kata February praw 4 ya shani, 60 ning hpring ram lam masat ninghtoi hpe shagrau sha-a ai hku nna, hpye magam gun ni hta rawng ra ai atsam ningja sharawt lam hkawm shingjawng lamang galaw ai lam nga ai. Atsam ningja sharawt lam hkawm shingjawng lamang hta KIA masat 5 taba daju kata nga ai, dapdung langai na marai lahkawng hpra ginrun ai hku, shang lam shingjawng ai rai nna, hpye magam gun langai a hkum hta gunlang ra ai laknak machyu pala yawng pawng, joi shi hpe ba hpai let shingjawng ai re. Shingjawng lamang hta hpye magam gun lahkawng ginrun nna, tinang a dapdung a gawng malai tai let, shingjawng ai lam gaw, shada myit hkrum myit ra ai hte magam bungli hta rau galaw awng dang na matu yaw shada ai hte galaw ai rai nna, ginrun shingjawng ai marai lahkawng rau du shang ai hpe sha, masat la ai re nga nna, masat 5 taba daju ginsup kawmti ningbaw, Salang Kaba Brang Nan tsun ai. Dai ni gaw anhte hpyen la langai mi hta rawng ra atsam marai hpe shingjawng ai ginsup lamang hpe anhte galaw ai hku rai ga ai. Ndai hte e, anhte yaw shada lam gaw, anhte hpyen la ngu gaw, Wunpawng mungdan sha law hpyen la rai nga ga ai. Dai hta n-ga, hpyen la ngu ai hpyen dap ngu gaw, manaw manang hte, uhpung hte, galaw sa wa ra ai bungli ni hpe e, majan gasat ai lam hta mung, mung shawa hpe kahkying gumdin lam hta mung, mung shawa hpe woi awn ai lam hta mung, anhte uhpung hku na myit hkrum myit ra hte galaw sa wa na, anhte hpe yaw shadawng shada re. Dai re majaw, anhte ginsup ai shingjawng ai lamang hta mung, anhte ginrun ai hku na shingjawng sa wa lam rai ga ai. Dai majaw, dapdung langai kaw na marai lahkawng, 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 law law nga ai, ginsup ai hta shang lawm ai, law law nga ai, law law nga ai hta na, marai dapdung langai kaw na marai lahkawng, lahkawng, lahkawng hpe sha anhte masat da hku rai ga ai. Atsam ningja sharawt lam hkawm shingjawng lamang hpe jahpawt 5 AM aten kawn hpang nhtawm, masat 25 dapdung kaw nna masat 5 taba daju du hkra, deng 37 lam hkawm shingjawng ai hta, masat 30 dapdung na hpyen magam gun yan gaw, 3:30 PM aten hta taba daju kaw du shang wa nna, nambat langai hpe hkam la ai lam hte, masat 5 taba daju na magam gun yan gaw, 4:38 aten hta du shang nna, nambat lahkawng hpe hkam la ai re. Masat 19 dap nawng dapdung na magam gun yan gaw, 5:51 aten kaw du shang nna, nambat masum kumhpa hpe hkam la nga ai. Shingjawng lamang hta madang lu mat wa ai ni hpe February praw 5 ya shani galaw na, ram lam masat ninghtoi hpawng hta ram ging ai hku nna shagrau sha-a ai lam galaw na re hpe chye lu ai.